Voyez ceci, c'est complètement passionnant. Bon, c'est bientôt fini, j'ai de la chance. C'est complètement épique tout ça. Regardez-moi ça quoi. Épique, ouais. Et en plus, vous savez quoi? Je suis habillé comme un beau garçon, je peux vous demander. Pas beau? Pas beau? Pas beau? Je suis pas beau? Ah, c'est fini, c'est fini, c'est fini.